بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. الحمد لله رب العالمين. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. Вай дӀадаханчу дарсехь أول واجب على المكلف. Хьекъал чохь волуш пхийттара ваьллачунна тӀехь Далла гергахь уггар хьалхара ваджиб дерг хӀун ду? Дер ду АллахӀ Дела вовзар, и цхьаъ хилар. И хилар, и вуй хаар, и цхьаъ хилар, маърифат олу вай цунах. Иза АллахӀ Дела и цхьаъ хилар ахь бакъдар ийман ду-кх иза. АллахӀ Деле ийман диллар маърифат ду иза. ТӀаккха вай тахана дуьйцун дерг хӀун ду хьуна аьлчи, معنى الإيمان الذي كلف الله تعالى به الناس. Адаманна Дала тӀедиллина дош долу, кхочушдан деза, кхочуш ца дича йиш яц аьлла, ийман бохуш дерг дуй, иза дуьйцур ду вай. Вай дӀадуьйладале хьалха доцца олу вай. أهل السنة والجماعة، الأشاعرة والماتريدية وفضلاء الحنابلة, диъ мазхӀаб чохь хьабаьхкина болуш болу баккхийра Ӏилма нах, سلفا وخلفا، إلا شرذمة من المبتدعة, уьш боцурш, ийман цара шин кепара хьахдеш ду. أصل الإيمان ду, ийман бух бу, основа, ца хилча йиш йоцуш. И ца хилчи, хьоьгахь хьо муъмин вац, хьо бусулба вац. أصل الإيمان ду, юха كمال الإيمان ду. Камил хилар ду. الإيمان يزيد وينقص, ийман лакхдолуш ду, ийман лахлуш ду. Ахь Ӏамал ярций, хьан ийман лакхдолуш ду. Камалехь сов долу иза. Ахь къинош леттарций, хьан ийман оьшу. Ахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо деана хилла долуш долу хӀума, тӀаккха вай цхьацца ма хьахадар шеко йоцуша, бакъболчу, тешаме болчу, чӀагӀбинчу некъаца, цуьнгара хьакхаьчча хилла долуш ду вай гуманахь, инкарло ма йиннехьа, أصل الإيمانах ву хьо, динах ара волу хьо тӀаккха. Иза имамул ГӀазаличо билгал йина йолуш йолу добит, правила царний, иза куфр хуьлу. Тахана вай дуьйцун дерг хӀун ду? Тахана дуьйна хӀара чӀогӀа важный тема ю. Вайний а, ахӀлу суннатний а, тӀаккха ахӀлул бидӀатний юкъахь йолуш йолу фаркъ ю иза. Вай хӀара таханий тӀедогӀуш долуш долу дарсехь, цхьана, шина, максимум кхаа дарсехь, ийман бохург, цуьнан маьӀна хӀун ду, أصل الإيمان хӀун ду, كمال الإيمان хӀун ду, тӀаккха Къуръан чуьра, пайхамаран суннатера адиллаташ, баккхийчу Ӏеламнаха, муфассиринаш цу хьокъехь аьлларг билгалдийр ду вай. ХӀара тема хӀунда дуьйцуш ю? Масала, цхьа стаг ву, шен дахарехь ламаз ца ди цо, марха ца кхеби цо, закат ца дели цо, хьаж ца ди цо. Амма шен дагаца АллахӀ Дела цхьаъ хилар тешна ву иза, ийман арканаш. Ийман арканаш. Массаьрга ийман диллина ву иза, инкар вац иза. Цуьнан масир хӀун ю? عند أهل السنة والجماعة تحت مشيئة الله ву иза. Дала шен лаахь, тӀаккха къетам бийр бу, Дала шен лаахь гечдийр ду цунна бохучу кӀел воьдуш ву иза. لا يكون مخلدا في النار. Жоьжахати чу водахь, даимана а жоьжахати чохь хир вац иза. Иза ахӀлу сунна вал джамаӀа гергахь сецна ду. Масала, ламаз дича ву-кх стаг, вайна массарна а хезна, тӀаккха ваххабисташ, къаьсттина современникаш царех, ламаз дитар бохуш дерриг а, иза пайхамар захир долуш долчу хьадисан тӀе а доьгӀна, бусулба стаганний, муъмин стаганний, кафирний къоьллуш йолу башхо, иза тарку салат, ламаз дитар ду бохучунна тӀе а догӀий, тӀаккха Ӏамдан шен хан хууш, малош дуьтийла цо иза, я инкарлош дуьтийла цо иза, царна гергахь бен дац, иза кафир ву олу цара. Диъ мазхӀаб чохь муӀтамад дерг дац иза. Хьанбали мазхӀабехь цу хьокъехь шиъ къовл деана, муӀтамад дерриг а, кхаа мазхӀаб чохь дерриг а ду. Малонца ламаз дитинарг кафир лоруш вац, хьанбали мазхӀабехь муӀтамад дерриг а, малонца ламаз дитинарг а хьаддана вен ма ца вогӀу боху. Хьакимо тӀе а кхайкхина, ахьа ламаз де аьлча, хӀан, ца до ша олий, дуьхьал волий иза, значит, шен даг чохь долуш долу якобы куфралла ду цо эццехь, Ӏинаданна, кораллина, инкарлонна, хьан гучудоккхуш дерриг. ТӀаккха бен ма хьанбали мазхӀаб чохь а и цара вен ца кхачо иза. Просто цо ламаз ма дитинехь, кабира минал кабаир ду цо динарг, даккхийчу къинойх къа ду цо динарг иза, динах ара волуш вац иза. ТӀаккха цхьацца салафашкара ийман маьӀна деш, тӀаккха ийман маьӀна деш, дагца Ӏамал яр ду, маттаца Ӏамал яр ду, дегӀан меженашца Ӏамал яр ду. И дерриге ийман ду аьлла акъвалаш даьхкина. Цуьнан царна лууш дерг хӀун ду, цуьнан маьӀна вай хьадийр ду. И салафаш деана хилла долуш долу дешнаш хьалоций, цхьаболчу имамашкара деана долуш дешнаш хьалоций, тӀаккха ашӀари, матуриди мазхӀаб чохь сецна даьлларг цуьнан тергам ца беш, ашӀари, матуриди Ӏакъидатехь Къуръан, суннат ду далилан чӀогӀа, пайхамар хьадисаш ду вай дӀадийшичи, хӀинца вай дӀадешчи, ваххабистийн мазхӀаб хаза несан чӀогӀа харц ца лар вай билгалдер ду хӀокху ийман бохуш долу дешан масъалатехь. Примерно мукъаддимат ю, почему хӀара тема важна ю. Ийман бохучу маьӀна вай ма-кхеттаре, ваххабисташ вайх кхеташ белахьара, цара вайна вай мурджиаш ду, джахмиеш ду бохуш харцонаш вайна тӀехь кхуллур яцара. Ӏибадат бохуш долчу маьӀна ахӀлу суннах уьш кхета ма-беззара, кхетахьара, цара вайна тавассул, истигӀасат дичи такфир дийр дацара. ХӀинца дӀадоьлху вай. Ийман бохург хӀун ду? بعد أن ذكرنا فيما سبق, вай хьалха, тӀаккха дӀадаханчуьнгахь хьахийна девллачул тӀаьхьа, أن الإيمان хилар هو أول واجب على المكلف, мукаллаф, 15 тера ваьлла хьекъал долуш волчунна Далла гергахь уггар важиб дерриг а иза маӀрифат ду, ийман ду, уггар Дала хьалха тӀедиллинарг. لا بد أن نوضح مفهوم الإيمان. ТӀаккха хьалхара Дала тӀедиллинарг ийман диллар хилча, ийман бохучун маьӀна довза ца деза вайна тӀаккха? И довзар важиб ма ду вайна. فنقول, тӀаккха вай олу: أصل الإيمان المطلوب من الإنسان, адамегара требовать деш долу, лохуш долу Дала, вот, основа имана, основа веры, и лакхара барам ца хилча ца болуш болуш болу бух буй ийманан. هو تصديق القلب, даго бакъдар ду, دون تردد أو شك. Ойла кхестар доцуш, шеко йоцуш, стопроцентно хьайн дагца إذعان باطني وتسليم باطني, внутреннее повиновение олу цунах, ийман дагца ахь и къобалдар ду. Ийман иза дега Ӏамал ю. Ийман и дега Ӏамал ю. Ийман бохург дагца связанный хӀума ду. Ахь дагца бакъдар, АллахӀ цхьаъ хилар, шен затехь, шен сифаташкахь, шен афӀалашкахь, и АллахӀ цхьаъ валла ахь дог тешадар, Делан элча бакъ пайхамар ву Дала ваийтина волуш волу. Ахь дагца и бакъдар. Ийман арканаш дагца ахь и бакъдина, и къобалдина, хьайн дог а ахь оцу балха муьтӀахь дар дуй, иза ийман ду. Это основа имана. Ца хилча ца болуш болу барам бу иза. ХӀинца цуьнан кеп тасвир йо: بحيث يكون مطمئنا ومذعنا. Дог синтеме хуьлу цуьнан, дог муьтӀахь ду-кх цуьнан. ИзӀан бохург ду, дагца къобалдар бохург ду иза. Вайн гиний цхьацца хийла керстанах пророк Мухаммед, пророк Магомед болий, пророк бохуш долу дош олу цара. МаӀрифат ду цаьргахь дерг, примерно, хӀун маӀрифат ду цаьргахь дерг, Ӏилма ду цаьргахь дерг, хаьа царна примерно, и цаьргахь тасдикъ до цара. Муха тасдикъ до цара? Мухаммадун Расулуллах, Мухаммад пророк аьлчи, вай мубтада хабар дуй и? Мухаммад Расулуллах аьлча, Мухаммад посланник Аллаха аьлча. Мубтада хабар дуй и? ТӀаккха джумла хабария ю-кх иза? И? ТӀаккха муснад, муснад илайхи олу балагӀатехь, мантикъехь хӀун олу цунах? МавдуӀ махьмул олу цу шиннах. И цара маттаца, тӀаккха и пайхамар дагаца а даже, и пайхамар хилара цхьа бакъдеш бу-кх уьш. И пайхамар хилла аьлла, и маърифат ду-кх цаьргахь. Ва амма и маърифат кхачаме дац хьо муъмин хила. Хила дезаш дерг хӀун ду? اطمئنان القلب والإذعان الباطني، التسليم الباطني، القبول التام بالقلب. Дагца и пайхамар бакъвар. Хьан дог синтеме долуш, цуьнан шариӀат хьо бакъдеш волуш, цуьнан тӀаьхьа ваза хьо нийят долуш волуш, ахь и къобалвеш, цуьнан шариӀат насиха ду لجميع الشرائع. И ву тахана Дала вайтина волуш волу тӀаьххьара خاتم النبيين والمرسلين аьлла, иштта ахь и бакъ ца вой, хьо муъмин вац. Шарт ду цигахь, изӀан бохуш дерг шарт ду. Внутреннее повиновение бохуш дерг дуй. Внешнее повиновение, вай ламазца, мархица, закатца, хьаьжца, дегӀан Ӏамалерца, ислам ду, дегӀан межешца гучудоккхуш дерг, а Делан лай муъмин хила, цо дагца чӀогӀа къобалде дезаш дуй. Шен даг чохь синтем болуш, мискъала зарратал шеко йоцуша, оцу хьолехь вуй иза? Цуьнан дог ийман чохь ду, иза муъмин ву. ومذعنا بأن الله حق، حق бакъонца АллахӀ хилар, и хилар сецца хилар, дог тешийна хила везаш ву иза. والإسلام حق، ислам дин хьакъ ду аьлла. وأن كل ما جاء به سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، вай Эла ваша волу Делан Элчано мел деанарг حق бакъ ду аьлла, шен дагца синтем болуш, шен дог оцу балхана муьтӀахь а дина, къобалдина хила дезаш ву иза. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا, бу, ой лелаш. ХӀокху жайнахь мел далош долуш долу аят цхьа хаза истидлал йолуш, цхьа хаза маьӀна долуш ду. ХӀай Деле ийман диллина нах боху, آمنوا. ХӀай Деле ийман диллина нах, آمنوا, ийман дилла бу, أي داوموا على الإيمان. Даиман ийман чохь хила шу бохург ду иза. Ийман диллинчу нахе ийман дилла ахь алар تحصيل الحاصل ма ду. Дон дӀакъовлинарш, неӀ дӀакъовлабахар санна ду иза. Хилларг де алар санна ду иза. Кхочуш хила даьлла. Кхузахь лууш дерг хӀун ду? ХӀай Деле ийман диллина нах, ийман чохь совцалаш. Даиман ийман чохь дӀагӀолаш. آمنوا بالله ورسوله. ХӀай ийман диллина тоба, даиманна ийман чохь дӀагӀолаш АллахӀ Делаца а, Цуьнан Элчанца а, والكتاب الذي نزل على رسوله, Делан Элчане доссийна долуш долчу китабе. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله فمن جاء بهذا الأصل فقد نجا من الخلود في نار جهنم. ХӀара аслу дуй? يا أيها الذين آمنوا, хӀун боху? آمنوا بالله ورسوله، أي دامنوا على هذا التسليم القلبي والإذعان القلبي. Иштта дагца АллахӀ Дела цхьаъ варца, Элча бакъ варца, цо Дала Элчане доссийна долуш долу китаба, и бакъдарца дӀагӀо, иза аслул ийман ду боху. Ахь цул тӀаьхьа Ӏамал ца яхь а, оцу иймано даиманна хьо жоьжахати чохь مخلدا في النار хьо хиларх кӀелхьарвоккхур ву боху. والدليل على أن أصل الإيمان, далил ду вай хӀинца. Ийман аслу Дала шайн лайшкара требовать деш долу. هو التصديق بالقلب хилар, дагца бакъдар, не дегӀаца Ӏамал яр. ДегӀаца Ӏамал яр — это не основная часть имана. ДегӀаца Ӏамал яр, ийман камил деш, лакхадоккхуш хила долуш долу дакъа ду Ӏамало лоцуш дерриг. Цуьнан коьрта основной составляющая часть яц вай дегӀаца еш хила йолуш йолу Ӏамал. ДегӀаца еш йолу Ӏамалан роль хӀун ю? Ийман лакхадоккхуш, ийман камил деш. Ийман Ӏамалца, ийман Ӏамалца шен гергарло дуй? ХӀара Ӏамал ийманах дуй аьлча, ду من حيث الكمال, и ийман лакхадоккхуш. وأما من حيث الأساس والأصل والجزء الحقيقي الذي لا يتكون الإيمان إلا به فلا. قول الله تعالى, и ийман Дала вайгара доьхуш долу, ца хилча йиш йоцуш болуш болу, как основа веры имана, التصديق بالقلب, дагца бакъдар хилар, и ийман Делан дош ду. أولئك, уьш, كتب, Дала сацдина, في قلوبهم, церан даг чохь, الإيمان, ийман сацдина боху. То есть, ийман мичахь ду? Даг чохь ду. Дагца связан ду ийман. Дагца къобалдеш дерг ду ийман. وأيدهم بروح منه, Дала шен гергара рухӀ царна чӀагӀбеш бу, рухӀ Ӏинаят маьӀненгахь а дина, тӀаккха хьужжат маьӀненгахь а дина. ТӀаккха فالإيمان الذي يكتب في القلب, даг чу яздеш долу ийман, ليس إلا التصديق القلبي. Дагца бакъдар бен дац шуна боху. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان. Дала церан даг чу ийман яздина боху Дела. Дала церан даг чохь ийман сацдина боху. ХӀун ду Дала даг чохь церан сацдинарг? Дагца бакъдар ду АллахӀ Дела цхьаъ хилар, пайхамар бакъ хилар, Делера китаб хилар, ислам дин бакъ хилар, Делан Элчано мел деанарг, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ хилар. وقول الله عز وجل, АллахӀ Делан дош ду хьуна, إخبارا عن إخوة يوسف, вежарех дийцина долу, Ӏалайхиссалам: «وما أنت بمؤمن لنا», хьо ма вац тхоьга ийман дуьллур долуш, أي بمصدق, хьайн дагца бакъдийр долуш ма вац хьо, оха бохуш дерг. Иза а ду далил ийманах лууш дерг التصديق القلبي хилар, дагца къобалдар. ХӀара ду хӀинца важный вай хьадогӀуш дерг. وقد يعبر, цкъацкъа лафз олу, عن الإيمانах лаьцна. الكامل, камил долуш долу ийманах, камил долуш долу ийман хӀун ду олий? Олу хьуна, بأنه, и хилар, الاعتقاد, дог тешаш дар, بالجنان, дагца дог тешаш дар ду, والقول, маттаца, дашца, باللسان, маттаца хьадогӀуш долу дашца, والعمل بالأركان. Цхьаболчара хӀун олу? ХӀинца вай, الإيمان الكامل хӀун ду аьлча, иза дер ду ахь дагца бакъдар, маттаца мукъарло деш, маттаца еш йолу Ӏамалий, дегӀан меженаш еш йолу Ӏамалий. Кхо хӀума дуй? Доггий, моттий, дегӀан меженаший. Уьш кхуьи вовшах кхетий, масала, АллахӀ Дела цхьаъ хилар бакъдина, шахӀадат далийна, дагца мукъарло дехьа, деган Ӏамал вовшах кхетий вай? Юха Дала фарз ламаз вай элчанах ло вайга хьакхачийна ду аьлла, дог тешийна, ламаз хьокъехь, дагца Ӏамал вовшах кхийтина? ТӀаккха أقوال وأفعال مفتتحة بالتكبير ومختتمة بالتسليم аьлли, салатан таӀриф деш. Маттаца а, дегӀан межашца Ӏамал йина, اعتقاد، القول باللسان والعمل بالأركان, дегӀан меженашца кхо Ӏамал вовшах кхийти кхаъ ахь ламаз дечу заман чохь. И хӀун ду тӀаккха хьоьгахь дерг? Ийман ду, ийман ду, камил долуш долу ийман ду иза. Ламаз ца дехьа, инкарло еш воцуш, мало йикъахь телевизоре хьош во, я цхьа самукъане, хӀумане хьош во, я футболе хьош во, ламаз ца дикъахь. Цуьнан хьокъехь хӀун олу вай тӀаккха? Иза муъмин ву, ламазан цо инкарло мел ца йо. И ламаз фарз хиларх и дог тешийна мел ву, иза муъмин ву, делахь фасикъ ву иза. ХӀунда? Далла Ӏеса хилла иза. وقع في الكبيرة من الكبائر. Даккхийчу къинойх цхьана доккхачу къа чу вуьжу иза. Но динах ара ца вели иза. ХӀунда? ХӀунда дагца иман, основа имана у него есть. И хӀун ду? التصديق القلبي ду. И билгалдаккхар дахь дуьйцуш ду хӀара дерриге. فنقول, вай олу, لا غرابة في ذلك, цхьа а вай цецдолу хӀума дац боху иман, дагца бакъдар, маттаца мукъарло дар, дегӀан меженашца Ӏамал яр бохуш дерриг. И кхуьи чу лоцуш ду иман аьлча. Вай иштта алар, цхьа а вай цецдолу хӀума дац хьуна боху цо. فإن الكتاب والسنة يدلان على هذا الأمر. Китаб ва суннат оцу хӀуманна тӀенисвеш ма ду боху. وهو قول الصحابة والتابعين وتابعيهم رحمه الله جميعا. Сахьабатийн дешнаш ду, табиӀинийн, царна тӀаьхьа баьхкинчеран дешнаш ду. بل هو قول السلف العدول من أهل المذاهب الأربعة. أصل الإيمان дагца хилар, Ӏамала иман камил деш болх хилар, и сахьабашна тӀера дуьйна хьадогӀуш долуш долу хӀума ду иза. فلا نتركه, и вай дош дуьтур дац, لمجرد وهمة وهم, цхьа моьттучун моьттунера, чтобы иман хьан, хьо иман чохь хила, ахь Ӏамал ян еза. Ахь Ӏамал ца йиний, хьо муъмин вац, хьо кафир бохуш цхьаболчара моьттина хӀума ду иза, أو استغراب مستغرب, я цхьаверг цецваьллера аьлла, оцу ахлу сунна вал джамаӀа къовлах дуй? И цецваьллера аьлла, цхьа моьттунера аьлла, хьо китаб чохь, суннатехь, акъвалу салаф, церан Ӏакъидат Ӏадат дитина, цхьа моьттунера аьлла, и цецваьллера аьлла. Вай цунна кӀел муха гӀур ду боху? О, кху дуьхьал далилаш Ӏаддитина. ونسوق لك جملة من أدلة الكتاب والسنة. Къуръан чуьра, суннат чуьра цхьа тоба ялор ю вай хьуна далилаш. ونصوص العلماء المعتبرين في ذلك. Оцу балхахь наха шайн тӀе а товш, шаьш лоруш хила болу Ӏеламнех нусуш, дешнаш далор ду вай. Ийман, и дега Ӏамал хилар Дала Къуръан чохь билгалдина вайна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннатехь билгалдина вайна иза. قال تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به. Баккъалла АллахӀ Дела шеца ширк динчун, шеца куфралла динчун гечдеш вац боху. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Ширк доцучун кхидолчунна гечдеш ву боху Дала. ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. Делаца ширк динчо, йоккха харцо ю-кх цо, доккха къа ду-кх цо латийнарг, йоккха харцо ю цо тӀехь кхоьллинарг, боху АллахӀ Дала. Доккха къа ду цо латийнарг. والشرك ду боху цо, هو اعتقاد شريك مع الله, АллахӀ Делаца кхин цхьа шерик валахь дог тешар, и ширк ду. Масала, доцца таӀриф ду хӀара, цу хьокъехь дуккха дан къамел ду. وأي شيء من المعاصي, муьлхха а Ӏасаллех цхьа къа, ширк доцуш лахара дерг дуй, وترك الأعمال, Ӏамалш йитар, масала, ламаз дитар, масала, марха кхабар дитар, закат ца луш я хьаж ца деш. هو دون الشرك قطعا, цхьа а шеко йоцуш, ширкал лахара ма ду и, дуй? هو بنص الآية. Ширкан Дала гечдо, Дала геч ца до, астагӀфируллахӀ. Ширкан Дала геч ца до, ширк доцучун массо а хӀуманна гечдо ша боху Дала. فلا يعد كفرا. Ткъа ширкал лахара дерг дуй иза, и маӀасаш еш йолу, кабира хуьлийла иза, сагӀира хуьлийла иза. Куфр ца лору иза. ТӀаккха وهو في حيز مشيئة الله تعالى. ХӀа, вот. Ширк куфрал доцу, кхидӀа дерриг а, иза في حيز مشيئة الله تعالى. Делан лааман кӀелахь ду иза боху. Дала шена лаахь гечдийр долуш, Дала шена ца лаахь гечдийр доцуш. ТӀаккха машиат кӀелахь дерг дуй, иза куфр ца хилар билгало ю. Делан гечдаран лаам кӀел доьдуш дац куфрал. Хьо بنص الآية: إن الله لا يغفر أن يشرك به. Хьо замангахьа, масала, Ибн Таймия хьалаьцча, Ибнул Къаййим цуьнан цӀарах хьадийцина долуш долу къамел, ومات على ذلك, Ибн Таймия аьлларг. Цхьа зама йогӀур ю. Дала жоьжахате дӀа а яьккхина, керста нах буй, уьш жоьжахати чуьра арабохур бу. بعض المتصوفة, церан къола ду, Ибн Ӏарабигара, Шайхул Акбар волуш волу, цуьнгара хьадуьйцуш къамел ду иза. Цо кхечу агӀор дина, керста нах жоьжахати чуьра ара а бевлла, ялсамане гӀур бу боху. Хьан тӀедоьгӀна боху цара иза цхьацца? Жаханнам хьокъехь Ӏумар цӀарах, радияллаху Ӏанху, деана дош ду, шайх Анасо дийцира, жаханнам иза Ӏусатул муслимин буй, уьш чохь болуш хир ю боху, тӀаккха уьш шайн Ӏазап чекхдаьлча ялсамани чу баха безаш бу, тӀаккха царах ейса хир ялсамани. Амма нар и юй, и жоьжахати ю, общий ша хьалаьцчи, иза ялсамани санна даиман ю. Ялсамани санна даиман жоьжахати. يريدون أن يخرجوا منها وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم, аьлла Дала. Маида чохь. يريدون أن يخرجوا منها, жоьжахати чуьра арабовла лууш хир бу уьш. وما هم بخارجين منها, уьш цу чуьра арабевр баш бац. وما هم بخارجين, خارجين исм фаӀил ма ду. اسم يدل على الثبات والدوام. ولهم عذاب مقيم. Мукъим хӀун ду? Даиман а долуш долу. Саца а ца сецча, Ӏазап хир доцу. Кхин дуккха а ду аяташ, жоьжахати даиман чекх ца йолуш хир ю аьлла. ТӀаккха: إن الله لا يغفر أن يشرك به. Мушрикунаш бац уьш? Къегина дац цара? خالدين فيها أبدا бохуш ца догӀу хьан? Уьш цкъа а жоьжахати чуьра арабовлуш бац. Церан шубухӀаташ ю, Ибн Таймия цунна тӀаьхьа ваьллачерий. Цу хьокъехь. وبعض المتصوفة, суфи охӀлун цхьаболуш, кӀеззиг болчеран къовл ду иза, амма جمهور الجمهرة من أهل التصوف, Ӏакъида ахӀлу сунна вал жамаӀат чохь бу уьш. Иза хӀун ду? Нар шен чохь болуш болу куффараш санна муаббадан, чекхъер йоцуш, даиманна и хилар. ХӀинца хьалахь, فلا يعد كفرا боху цо, ширкал лахара дерг. ولا يكون من المكفرات, и цунна такфир дечарах ца хуьлу иштта, цо и Ӏамал йитинера, цо Ӏасал йинера аьлла, и цунна и такфир дан йиш йолчух ца хуьлу иза. فدل ذلك على أن الإيمان, цо тен тӀе нисвахна аьлчи, على أن الإيمان الذي ينجو به الإنسان, бус адам хьалхадер долуш долу ийман, هو الاعتقاد القلبي, дагаца цо дог тешар ду хьуна боху. Дагаца цо дог тешийний, иза مخلدا في النار, даиманна жоьжахати чохь хиларх кӀелхьарвер ву хьуна боху и. Пайхамар хьадисаш дац, уьш чӀогӀа сарихьан даьхкина. ХӀара بالاستنباط вал иштта хьагучудолуш бен дац хӀокху чохь дерг. ШолгӀа боху аята, قال تعالى: من كفر بالله, АллахӀ Делаца керстал динарг мила велахь, من بعد إيمانه, ша ийман диллинчул тӀаьхьа, кхузахь леррина хӀун ду? لهم وعيد شديد, цунна царна чӀогӀа ваӀид ду царна, Ӏазапаца царна, кхерамоца царна тесна. إلا من أكره, тӀаккха шена икрахӀ дина, кхерам тесна ницкъ бина воцург. Тен тӀехь? على التلفظ بالكفر فتلفظ به. Ахь куфралла ца дахь, хьо вуьйр ву хьуна аьлла, куфралла дика цо шен маттаца. وقلبه مطمئن بالإيمان. Цуьнан дог синтеме ду иманца. Маттаца хьадеш дерг хӀун ду цо? Куфралла дуй? Дог иман чохь ду боху. И куфралла яздеш дац цунна, оцу куфраллех Дала жоп доьхур долуш дац цуьнга. Шина сахьабин юкъахь цхьаммо ша вейтина, вукхо маттаца куфралла динарх диний, пайхамарна тӀе а веана иза, иштаниг хьайна кхидӀа иза дан мегар ду хьуна аьлла, рухсат ю-кх иза элчано елла, Ӏалайхиссалату вассалам. Деш дерг хӀун ду? Куфралла ца деш, шахӀадатехь, гӀазотехь чекхвалар ду. ولكن من شرح بالكفر صدرا, шен дог куфраллица, тӀаккха реза а хилла, шен дог куфраллина реза хилларг вуй, فعليهم غضب من الله, Делера оьгӀазло ю царна, ولهم عذاب عظيم, чӀогӀа долуш долу, лазош хила долуш долу Ӏазап ду. ХӀокху аят чохь йолуш йолу вай, موطن الاستشهاد эр ду-кх вай, وقلبه مطمئن بالإيمان. Иманца шен дегӀ синтеме карадо-кх цунна. Хьайн дог иманца синтеме карийра хьуна аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьайн дог паргӀат карийра хьуна аьлла иман. Значит, أصل الإيمان вайгара требовать деш долу и дагца бакъдар ду. Коьртаниг. قال تعالى: أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه, хьалха дийцина долуш долу аят ду, церан даг чу Дала иман сацадина аьлла. Иман цуьнан метта мичахь ю? Даг чохь ю бохург ду иза. ДоьалгӀа далил, قال تعالى: قالت الأعراب آمنا, аӀрабаш, бедуинаш, оха иман диллина аьлла. قل لم تؤمنوا, аша иман ца диллина ала. ولكن قولوا أسلمنا. ТӀехула ислам гучудаьккхина цара. ولما يدخل الإيمان في قلوبكم, хӀинца иман шун даг чу дахана дац боху. То есть цо хӀун гойту? محل الإيمان هو القلب والتصديق القلبي. Иман дагца связан хӀума ду иза, أصل الإيمان бохург ду кхунах лууш дерг. فهذه الآيات السابقة, вай дӀадахана долуш долу аяташ, جعلت, цара дина, الإيمان قلبيا, иман къалб Ӏамал йина-кх цара, дагца связан хӀума ду иза. ТӀаккха, وغير ذلك, и дагца долуш долу иман доцург дуй, لا يدخل في حقيقة الإيمان, сущность иман юкъа ца доьду. КхидӀа арахьа долуш долу хӀума, дегӀаца еш йолу Ӏамал, حقيقة الإيمان дуй. حقيقة الإيمان дуй, цу юкъа ца догӀу. Основа иман дуй, цу юкъа ца догӀу. الذي, иштта иман ду иза, تكون به, шеца хуьлуш, النجاة, хьалхавалар, من الخلود في النار, даимана жоьжахати чохь хилар. Кхин вай кхета дезаш дерг хӀун ду? Вай Ӏамал цайре кхойкхуш дац вай. Вай иман дагца связан ду аларха, мы не поощряем ламаз дуьтуш верг, марха ца кхобуш верг, хьаж ца деш верг, вай даккхийчу къинойх къа ду боху иза. Цо и инкарло еш мел вац. Инкарло ечун динах ара ма волий и. ТӀаккха, ما علم من الدين بالضرورة. Девзина ислам динах ду аьлла шеко йоцуш, Ӏалим волчунна, воцчунна, юкъарчарна, жимачунна, воккхачунна, любойчунна хатта, ламаз хӀун ду аьлча, цо Дала диллина фарз ду эр ду-кх. И санна долуш долчу хӀуманна инкарло яр, иза Делан элча харц варе озош хӀума ду иза. В итоге любой куфран таӀриф дуй, иза تكذيب النبي ду, صلى الله عليه وسلم, пайхамар харц вар. Пайхамар дера ма ду ламаз дуй, пайхамар дера ма ду Къуръан дуй, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вай мурджиаш олу: иман, Ӏамал вовшан оторвать дина, Ӏамал ца йичий, тӀаккха эц дагаца бакъдичхьана олу сунна ашаӀираш хьалха волуьйту, мурджиа олу хуьлуш йолу тоби, царах тера дина вай. Мурджиа Ӏакъидат муха ду аьлча, церан и изӀан батӀина ду вай дийцина долуш долу, ат-таслимул къалби, церан шарт а дац маӀрифат. И ву аьлла хилчахьана тоьаш ду царна, цул тӀе Ӏамал ца йичий. Церан къаӀидат ю основной. Церан къаӀидат ю: لا تضر مع الإيمان المعصية، كما لا ينفع مع الكفر العمل. МаьӀнигахь аьлча, иман дина ву йо? ТӀаккха хьан латош долу къа дуй, хьуна цо зен дийр дац хьуна боху мурджиаш. Хьо куфралли чохь вуй, ахь Ӏамал яр хьуна гӀо ца хиларе тера, кафирина, кафир волчу йина Ӏамалах цунна цхьа а пайда ца хиларе тера, муъмин стаг вуй боху цара. Цо латош долуш долчу къано цунна зен дийр дац хьуна боху. Церан ахӀлу сунна ашаӀираш и аьлларг мила ву, цхьа да ма вац. Вай хӀун баха? Аслул иман дагца бакъдар ду, иман хьан камил деш дерг вай еш хила йолуш йолу Ӏамал ю. Вай хӀун боху? المعصية تضر مع الإيمان боху вай, билгӀакс цара бохучу массанхьа боху вай. Ӏасалло Хьо мел ийман диллина валахь а, хьан ийман зе деш ду хьуна боху ийман лаха доху цо, кхана къематдийнахь Дала геч ца дахь, жоьпе озор ву хьо, Ӏазапе озор ву хьо, жоьжахати чу вайта тарло хьо. И боху ахӀлу сунна вал джамаӀа, ашӀари мазхӀаб чу хьабаьхкина болуш болу именно Ӏеламнаха. Просто вайна мазхӀаб ца девзаш, хӀинца хӀара просто самый простейший жайна юкъара эр даьлла муфтияту дина Ӏавамаш, Ӏеламнахана дина дац хӀара как первый уровень. ХӀара жайна цара дешахьара дарий, бакъо лоьхуш, Делан дуьхьа нийят долуш, цхьана вахӀабиста вайна инкарло йийр яцара, автоматически ша ашӀари ву ца алахь, мувафикъ ли ахӀли суннати вал джамаӀа хила везаш ву-кх. Ал-ашаӀира ва ман вафакъахӀум олу Ӏеламнаха. АшӀари мазхӀаб, царна там бинарш, ша ашӀари ву цо ца бахахь, хӀара жайна бакъонца дешча, бакъонна тӀе верзар вара и тӀаккха. فهذه الآيات تفيد بأن الإيمان يقع في القلوب. О, дийцина дош долчу аяташа вайна хӀун пайда ло? Ийман даг чохь дерг ду, даг чу долуш дерг ду, والصدور، وهذا هو التصديق القلبي. Иза дагца къобалдеш долу хӀума ду иза боху. ХӀинца хьовсур вай ахьадисашка. ПхоьалгӀа далил хӀун ду вай? Диъ аят далийна вай далил. Ийман дагца бакъдар ду аьлла. أحاديث الشفاعة, шафаӀат дийцуш долу хьадисаш ду, الصحيحة, шаьш сахьихь долуш, الصريحة, шаьш къегина долуш, ийман дагца связан хӀума хилар. وهي تنص, къегина хьа олу, دلالة النص, تنص, къегина хьа олу, على خروج المؤمن, муъмин стаг аравалар тӀе нас деш ду и хьадисаш, من النار, жоьжахати чуьра. مع أنه لم يعمل عملا خيرا قط في حياته, шен дахарехь цхьа а дика Ӏамал йина и вацахь, ийман цуьнан даг чохь хилар бахьана долуш ша, жоьжахати чуьра аравелла ма ву иза боху. Ай, кафир хилча, цкъа аравала йиш ярий цуьнан? Йиш ма яцара. من صلاة, ламаз цо ца динехь, я марха ца кхаьббехь, صيام أو زكاة ца деллехь цо, أو غير ذلك من الواجبات والطاعات, кхидӀа йолуш ваджиб, Далла муьтӀахь хила йолуш Ӏамал, цхьа а Ӏамал йина вац-кх иза. وهي متعددة وكثيرة, и хьадисаш дукха ду шуна. منها, царах, ما رواه أنس رضي الله عنه, Анаса дийцинарг ду, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, вай пайхамара элира: يخرج من النار من قال لا إله إلا الله, аьллариг а жоьжахати чуьра аравер ву. وفي قلبه, шен даг чохь хиллачу хьолехь, шен даг чохь хилларг, وزن شعيرة من خير, хайрах лууш дерг ийман ду, мукхан биртиг барамехь цуьнан даг чохь ийман хиллариг а аравер ву боху. ويخرج من النار من قال لا إله إلا الله, жоьжахати чуьра аравер ма ву, لا إله إلا الله аьлларг, وفي قلبه وزن برة من خير, кӀен биртиган барамехь ийманах дика шен даг чохь хилларг. ويخرج من النار من قال لا إله إلا الله аьлларг аравер ву жоьжахати цӀар чуьра, وفي قلبه وزن ذرة من خير, мискъала заррата, и самый мелкий атом, хӀун меттехь дуьхьал, малх хилча, эццахь чан хилча, уггар чен жима буьртиг бу, бӀаьрго хьалоцу ца лоцу болу. Оццул а Делах тешар долуш хила волуш волу стаг жоьжахати чуьра араваккхар боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم. قال أبو عبد الله, элира, и мила ву? Мухьаммад ИсмаӀил Бухари ву. قال أبان, элира, حدثنا قتادة, элира, Къатадас дийцира тхуна, حدثنا أنس дийцира тхуна, عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарах, من إيمان, элира цо, ما كان من خير. И мискъала зарратин хайр бохучу меттехь ийман аьлла-кх цо. Ийман мискъала зарратал, мукх кӀан биртигал барамехь, мискъала зарратал шен даг чохь ийман дериг а, иза жоьжахати чуьра араваккхар боху. Хьалха, хӀинца общем хьалаьцира цо иза. ХӀинца оцунна тафсил деш хьадис муха хьадоху хьажалахь. وجاء في حديث طويل من أحاديث الشفاعة, шафаӀат дуьйцуш хилла долуш долу дукха де хьадисашкахь деана, فيما رواه أبو سعيد الخدري رضي الله عنه, хӀара Бухарис далийна ду, кхолхьарниг Бухарис далийна дара: فيقول أهل الجنة, أهل الجنة, ялсамани охӀлано эр ду боху: هؤلاء عتقاء الرحمن, къинхетаме волуш волчу АллахӀ Дала хьалхабаьхнарш бу уьш эр ду боху, жоьжахати чуьра хьалхабаьхнарш бац. أدخلهم الجنة بغير عمل عملوه. ДӀалаца хьайна. أدخلهم الجنة بغير عمل عملوه. Цхьа а Ӏамал йина боцуш, Дала ялсамани чу бахийти-кх, жоьжахати чуьра арабаьхна. عتقاء الرحمن. Рахьман бохуш волу гуш ду хьуна. Делан сифат гуш ду хьуна, Делан цӀе гуш ду хьуна, Делан наш Рахьман. ولا خير قدموه. Цхьа а цара йина дика Ӏамал йоцуш, хьалхадаьккхина цхьа дика а доцуш, فيقال لهم, цаьрга эр ду: لكم ما رأيتم ومثله معه. Ялсамани чу бахча йоккха мулк хьагина-кх царна. Иза ю шуна, кхин оццул цуьнца цхьаьна кхин ю шуна аьлла, эр ду бо. فهذا الحديث يدل على دخول المؤمن الجنة. ХӀокху хьадисо вайн тӀе нисдеш ду, муъмин нах ялсамани чу бахарна тӀе нисвеш ду. مع انعدام الأعمال, аӀмалаш цара ца йинчохь, цхьа а Ӏамал ца йинчохь, بما معهم, шайгахь долуш долчу хӀуманца ялсамани чу гӀур бу уьш, жоьжахати чуьра хьалха а бер, хӀун дара аьлча, цаьргахь дерг, من التصديق بالشهادتين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله бохуш дерг. И бакъдина цара, шайн дахарехь кхин цхьа а Ӏамал ца йина-кх цара. Оцу хӀумано даиманна жоьжахати чохь бисарх кӀелхьарбохуш бу-кх уьш. Мел боккха а бу иза. Кхерам боккха бу. Цхьа минот жоьжахати чохь яккхар доккха Ӏазап ма ду иза. Уггар лахара Ӏазап жоьжахати кога кӀелбеллачу коьрта чохь болуш болу хье моза кхехкор ю аьлла цо. Делахь шайх Анаса, пайхамар умматана хьокъехь далийна чӀогӀа хаза къамел далийра цо. Вон керста нахана деш долу деха Ӏазап дуй, и чӀогӀа Ӏазап дуй, цхьаболчара-м даже, пайхамар умматах болчарна, и шайн чу ма-бевллинехь, оцу Ӏазапах наб кхетар ю аьлла боху цара. Иштта а дийцина боху. Дала цкъа а ма гойтийла вайна иза. Чу чохь наб кхетар ца оьшу вайна. Ялсамани чохь наб кхетар хир долуш ма дац. Даиман сема хир ву. Даиман самукъане хир ву. Цхьа а сингаттамехь хир вац. لا إله إلا هو. Сарихь ду кхара, къенга ду кхара хьадис дуй? Цхьа а шеко йоцу, цкъа а Ӏамал йина воцуш хила волуш волу стаг жоьжахати чуьра ара а ваьккхина, Дала ялсамани чу вотур боху. ТӀаккха цо хӀун гойту? Ийман дагаца связанный ду, а Ӏамал ийман лакхдоккхуш, камил деш долу хӀума ду. ويشغل العمل, и ийман главный часть хиллехьара, и Ӏамал ца йича керста хуьлуш хиллехьара, цкъа а жоьжахати чуьра аравала йиш йолуш хир вацара. Вай истидлал, маьӀна и ду вайн оьшуш дерг. ما رواه أبو ذر رضي الله عنه. Имам Бухарис далийна хьадис ду Абу Заррах, Дела реза хуьлда цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира: أتاني آت, вогӀу веара шена, من ربي, шен Далла гергара вогӀу веара шена. Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, вахьйу дӀахьош деана. فأخبرني, дийцира цо шена, أو قال, элира цо шега. بشرني, элира цо, أو قال أخبرني أو بشرني. Веанчо и дийцира шега, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ара, равичуьнгара юьхьар шак юй, я по-любому цу шиннах ца аьлла цо, я кхаъ баьккхина цо, я хьадийцина цо. أنه من مات من أمتي, шен умматах веллариг, لا يشرك بالله شيئا, АллахӀ Делаца цхьанне хӀуманца ширк ца деш, دخل الجنة, ялсамани чу гӀур ма ву иза. قلت, ша элира боху Абу Дарс: وإن زنى وإن سرق, зина дахь, хӀума лачкъахь гӀур ву иза. وإن زنى وإن سرق, зина дахь, цо хӀума лачкъахь гӀур ву элира. Значит, кабирато динах ара ца воккху боху маьӀна ду цуьнан. Доккхачу къино динах ара ца воккху боху маьӀна ду цуьнан. Кабирата динах ара воккхуш дерг хьенан мазхӀаб ду? Хаварижийн мазхӀаб ду. МуӀтазили мазхӀаб ду. Цара хӀун боху? Кабират деш, доккха лайтинарг муъмин вац боху, кафир вац боху. Мича ву къахь боху цара? منزلة بين المنزلتين бохуш, асл ду муӀтазилитийн. Муъмин воцуш, кафир воцуш, оцу юкъахь вина цара иза. Ахьлу суннас хӀун боху? МубтадиӀ, хавариж хӀун боху? Иза кафир ву боху. أهل السنة والجماعة مذهب معتدل بين المفرطين والمفرطين. Цхьана агӀор крайности бахана, хавариж бу и кафир лоруш, вукху агӀор крайности бахана, муӀтазилаш бу, иза муъмин вац, кафир вац бохуш. Ахьлу сунна хӀун боху? Муъмин ву иза, фасикъ ву иза боху. Тоба а дина, дохко а ваьлла, тӀаккха болх бан дезаш. ТӀаккха ворхӀалгӀа хьадис диччина цхьа меттахь тойтур ду вай, тӀаккха бархӀалгӀа, иссалгӀа, кхидӀа долу хьадис тӀедогӀучу дарсехь дуьйцур ду вай. والحمد لله رب العالمين.